Öksürük ve burun akıntısı, çoğu çocuğumuzun hayatları döneminde mutlaka karşılaştıkları bir tablodur. Öksürük ve burun akıntısı 0-3 ay içerisinde eğer oluşuyorsa, genel durumu iyi olsun veya farklı semptomlar olsun mutlaka ilk 3 ayda hekimimize göstermemiz lazım. İlk 3 ay çok önemli. Daha sonraki aylarda çocuğumuzun genel durumuna göre, öksürüğün şiddetine göre, gece öksürükle uyandırma durumuna göre, kriz öksürükler şeklinde veya hışıltı, hırıltı dediğimiz, sesler eşlik ediyorsa tekrardan mutlaka doktora en yakın zamanda gitmemiz lazım.